Сарсыардаттан сырдык санаа арыаллаатын барыгытын Юрий Кыма үүммүт күннүүн сүрэх ай сандаардан үтү хастырданан дэһэммит эҕэрдэтыы тыһыккайыҥ бэйэ-бэйэҕэ доруобуйаны баҕаран дорооболоһон лыаххайыҥ үтү хастырданан эҕэрдэбин ыытабын бу саҥа үүммүт нэдиэлэҕэ бэнидиэлник күн ассыарда Саха национальнай көрдөр-иһитинэр хампаанньа сарсыардааҥҥы саҥа күн биэрии көрөөччүлэригэр бука баргытыгар үгүрү-сүгүрү буоллун. Аҕыс чаастан 9 чааска диэри сахалыы тылынан биһиги биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн сарсыарда бэнидиэнньик күн, эһигини кытта Роман Алексеев баарбын. Биллэн турар, бу саҥа үүммүт нэдиэлэҕэ эһиги сыаллаах-оруктаах, былааннаах үктэнэр буолуохтааххыт. Онон эһиэхэ бу коргатыгар ситиһиини, табыллыыны биһиги баҕарабыт. 8 9 14 279 22 62 диэн нүөмэрбит эмиэ миигин кытта тэҥинэн үлэтин саҕалаата. Эһигини кытта сибээс, ситим олохтуур биһиги түлүппүммүт нүөмэригэр сарсыардаттан санааларгытын, санааларгытын тиһэн ыытаргытын умнаайаххыт доҕоттор. Бу саҥа үүммүт күҥҥэ күн-дьыл туруга хайдаҕый? Ол туһунан күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сулууспа иһитиннэрэр. Болҕойон истэргитигэр. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чаастааҕы көрдөрүүнэн киин улуустарга 16-18 күнүһүн 27 28, илин эҥэр улуустарга сарсыарда 17-19 күнүһүн 25-27, соҕуруу улуустарга сарсыарда 12-14 күнүһүн 21-23, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда бүгүн 17-18 күнүһүн 22 28 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 19 сүрбэ, күнүһүн сүрбэ 5 сүрбэ 6, арҕаа улуустарга сарсыарда 14 17, күнүһүн 18 сүрбэ 7. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 11 19, күнүһүн 16 сүрбэ 7. Дьааҥыга сарсыарда 13 сүрбэ, күнүһүн сүрбэ 2 сүрбэ 9. Оттон хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 14 15, күнүһүн 16 сүрбэ 1. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 15 градус сылаас диэн көрдөрөр, салгын баттааҕына 754 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу илинтэн сөкүүндэҕэ түөрт, күүһүрэр түгэнигэр 9 метрга түргэннээхтик үрэр тыаллаах буолуоҕа. Сөҥүү түһэрэ күүтүллүбэт. Киин куоракка бүгүн күнүһүн температура 26, 28 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ быһастарда суруйан ыыталлар. Бүгүн атырдьах ыйын тохсус күнэ буолар күндү көрөөччүлэр. Бүгүн аан дойдуга төрүт олохтоох норуоттар күннэрэ бэлиэтэнэр. Онон биһиги дойдубутугар, өрөспүүбүлүкэбитигэр аҕыйах ахсааннаах норуоттар үгүстэр. Онон эһиэхэ бу куоргатыгар бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥүтүнэн истиҥ эҕэрдэ буоллуҥ доҕоттор. Билигин салгыы эһиэхэ анаан сонун сулууспата сонуннары бэлэмнээтэ, ону билигин тылы кэлигэлэрбэр биэрэбин. Үтүө сарсыарданан эфиргэ республика сонуннара студияҕа Татьяна Филиппова. Урбаанынан дьарыктанар ыаллар дойду үрдүнэн өйөбүлү ылыахтарын сөп. Билигин Россия сокуонугар дьиэ кэргэнинэн предпринимательство диэн өйдөбүл суруллубат, орто уонна дьоҕус урбаан диэҥҥэ киирэр. Ол иһин Госдума депутаттара атыы-эргиэн промышленнай салаатын кытта сокуон барылын бэлэмнииллэр. Өскөтүн докумуон бигэргэннэҕинэ, урбаанынан дьарыктанар ыаллар нолуогу судургутук төлүөхтэрэ, судаарыстыбаттан көмөнү ылыахтара. Бэлиэтиир буоллахха, Россия бизнеһин улахан аҥаарын дьиэ кэргэн тэрилтэлэрэ сүрүннүүллэр. Онон сокуон барылыгар сурулларынан, төрөппүттэр оҕолорунаан, эһээлэр, эбээлэр, кэргэннииллэр, ини-биилэр, аҕас-балыстар урбаан тэрилтэтин үлэлэтиэхтэрин сөп. Кыттыгас тутууга албыннаппыт дьон интэриэстэрэ болҕомто киинигэр, кинилэр тутуу хампаанньаларыгар укпут сууммаларын компенсация быһыытынан төннөрүллэр. Ааспыт сылга 865 киһи харчыны ылбыта, оттон бүгүн дьону Тоойкоҕо олордон, тохтоон турар 11 тутуу республикатааҕы кэрискэҕэ киллэриллэн турар. Мантан тоҕуһа дьон олоруохтаах элбэх квартиралаах дьиэтэ этэ. Мантан биэһэ ситэри оҥоһуллуоҕа. Оттон Дьокуускайга Кальвица уулуссатыгар саҕаламмыт дьиэ республикатааҕы фонда үбүлээһининэн ситэриллиэҕэ. Чурапчыга хаалбыт тутуу эмиэ салҕанар былааннаах. Нэһилиэктэргэ дьон-сэргэ эдэр ыччат сөбүлээн олохсуйарыгар билигин балачча үлэ барар. Биир үтүө холобурунан Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгэ буолар. Нэһилиэнньэ көҕүлээһинин өйүүр тосхолунан манна уулуссаларын дэхсилэппиттэр. Ону таһынан 12 аҥаар мөлүйүөҥҥэ киин болуоссаты оҥороллор. Бу үлэни үс сыл иһинэн толору ситэриэхтээхтэр. Билиҥҥитэ оҕо оонньуур эрчиллэр былаһаакката сүнньүнэн таҥыллан бүппүт, аны фонтаны оҥоруохтара. Нэһилиэккэ өссө тыа сирин кэлим сайыннарыы федеральнай тосхолунан 16 мөлүйүөҥҥэ спортивнай саалалары өрөмүөннээбиттэр. Маны таһынан эмиэ федеральнай программаҕа кыттаммыт икки квартиралаах специалистар олоро диэтин тута сылдьабыт. Уонна үтүө дьыаланнан кулууппутун туппуппут хаһыс да сыла буолла. Быйыл 13 мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Онон үлэ баран эрэр. Уонна эһиил этэҥҥэ буоллаҕына үлэҕэ киириэхтээх. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһилэнин истиҥ сыһыаны сылаас мичээр эһиэхэ, эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр аҕаллын диэн алгыс тылбын анаатаҕым буоллун доҕоттор. Бүгүн бэнидиэлинник, онон сарсыардаттан үөрэ-көтө уһуктун, сэргэхсийин, саҥа үүммүт күҥҥэ махтаныҥ. Уонна кыаллар табыллар буолаҕын биһини сэргээн көрүн диэн ыҥырдаахпыт буоллун. Хонуннар кэннэ үгүскүт сулустар тугу сүбэлииллэрин күүтэн кэтэһэн олорор буолуохтааххыт, онон туппаппыт, билигин салгыы гороскопка болҕойоргутугар ыҥырабыт. Хой, бүгүҥҥү күнү бэйэҕит кыайар дьыалаҕыттан саҕалааҥ. Айарга-тутарга тоҕоостоох күн үүммүт. Күн иккис аҥарыгар дьону кытта алтыһар, бодоруһар ордук табыгастаах. Хаһан эрэ бииргэ үөрэммит эбэтэр үлэлээбит дьоҥҥутун кытта билсиэххитин сөп. Кэпсэтэргэ интэриэһинэй темалар булуллуохтара, саҥа былааннар да тахсыахтарын сөп. Оҕус бэлиэлээхтэр истиилэригэр үчүгэй күн үүммүт. Олоххор үтүө түгэннэри, саҥа кыахтары арыйыан сөп. Ол эрээри эһиги оҥорбут ситиһиилэргитинээҕэр ыарахаттарга, кыра кыайыыга болҕомтоҕутун уураҕыт. Куһаҕаҥҥа сыстымаҥ, төһөнөн үөрэ-көтө сылдьаҕыт даҕаны, соччонон элбэҕи ситиһиэххитин сөп. Игирэлэр. Игирэлэр бүгүн быстах быһыыга-майгыга ылларыахтарын сөп. Саҕаламмыт дьыала кэмигэр бүппэт кутталлаах. Быстах санааҕа ылларбакка, дьыалаҕытын толкуйдаан оҥороргут ордук. Күн иккис аҥарыгар ураты билсиһиилэр, умнуллубат көрсүһүүлэр буолуохтарын сөп. Араак. Хаһан эрэ уустук диэн оҥорбокко хаалбыт үлэлэргитигэр төннүөххүтүн сөп. Тустаах түмүгү түргэнник ситиһиэххэ сөп эбитин саҥа өй-санаа киириэ, аттыгар көмөлөһөргө бэлэм киһи баар буолуон сөп. Киэһэ өттүгэр урукку доҕотторгун кытта алтыһарга үчүгэй кэм үүммүт. Хахай бэлиэлээхтэр истиилэригэр. Күн саҥатыгар кыра кыһалҕаларга болҕомтоҕутун ууруман, сарсыарда эһиэхэ барыта табыллыбат курдук буолуон сөп, ол эрэн бу салҕанан барыа суоҕа. Күн ортотун диэки үчүгэй уларыйыылары бэлиэтии көрүөххүт, табыллыбыт, сөп түбэһиилэр үөрдэллэр, үлэҕэ сыһыаннаах саҥа идеялар үөскүөхтэрэ. Кыыс, холку күн, тугу эмит туһалааҕы оҥорорго олус табыгастаах. Үлэҕитигэр баар соруктар оннук уустук буолбатахтар, эһиги барытын кыайыаххыт. Кыыс бэлиэлээхтэр атыттардааҕар эрдэ дьоһуннааҕы билиэхтэрэ. Бу билиигит утарылаһааччыларгытын ыраах кэннигитигэр хаалларарга көмөлөһүөҕэ. Ыйааһын. Туйгун күн үүммүт. Урут толкуйдаабыккытын оҥорорго тоҕоостоох күн. Туора киһи холобурун батыспакка, тугу эрэ толкуйдаан, бэйэҕит тус сыалгытын-соруккутун көрдүүгүт. Элбэх дьон эһиги дьыалаҕа сыһыаҥҥытын сөбүлүүр, онон көмөлөһөөччүлэр, өйөөччүлэр баар буолуохтара. Скорпион бэлиэлээхтэр. Сарсыарда кураанахтаан санаархаамаҥ, үлэҕит-хамнаскыт былаана суох барыан сөп, урут үчүгэйдик алтыспыт дьоҥҥутун кытта өйдөспөт түгэннэр үөскүөхтэрин сөп. Күн ортотун диэки сырдык уларыйыы дьэҥкэтик көстүөҕэ. Сыалгытын-соруккутун хайдах ситиһэри тобулуоххут. Охчут. Суолталаах дьыаланы дьоһуннаах кэпсэтиилэри кэмигэр оҥорон иһин. Күн бастакы аҥара олус туһалаах. Бэйэҕитин сөпкө дьаһаннаххытына, урут туруорсубут ыйытыктаргытыгар сөптөөх эппиэттэри булуоххут. Чубуку бэлиэлээхтэр. Дьону кытта бодоруһарга судургу күн буолбатах. Сороҕор тулалыыр дьонун эйигин тургутан көрөллөр. Дьону кытта үлэлэһиэххинээҕэр дьыаланы бэйэҥ соҕотоҕун оҥорбутун ордук курдук. Бэркэ билэр дьоҥҥун кытта уопсай тылы түргэнник булуоҕун, айар дьоҕурун, ураты көрүүн көмөлөөх буолуоҕа. Күрүлгэн. Бэртээхэй күн үүммүт. Күн бастакы аҥара дьоһуннаах көрсүһүүлэри, боччумнаах соруктары дьүүллэһиигэ сөп түбэһэр. Уруккаттан биллэр, ол эрээри өр сибээстэспэтэх дьоҥҥун кытта сыһыаны чөлүгэр түһэриэххин сөп. Баҕар, ыраахтан үчүгэй сонуну истиэн. Балык бэлиэлээхтэр истиилэригэр. Күн бастакы аҥарыгар кыра айыттан санааҕын түһэримэ. Судургу кэм буолбатах, ол эрээри куһаҕана суох. Күүппэтэх өттүгүттэн сонуну истиэххин сөп. Күн иккис аҥарыгар тус олоххор сыһыаннаах суруктары быһаарыан. Бу сулустарбыт сүбэлэрин эһиги итэҕэйэр, ылынар буолларгыт хайаатар даҕаны бүгүн күҥҥүтүгэр туһанан, бу сүбэлэринэн хитимнэнэҥҥит эһиги күҥҥүтүн саҕалаан диэн ыҥырдаҕым буоллун. WhatsApp нөмергер тутатына үгүс элбэх көрөөччүлэрбит илдьиттэрин ыыталлар. Билигин бу кэлбит илдьиттэргэ бириэмэ көстүбүтүгэр тохтоон ыларбын көҥүллээҥ. Олортон биирдэстэрин ааҕабын, ол курдук Улуу Куоркун үөрэнээччитэ, гражданская доблесть бэлиэ хаһаайына, төрөөбүт Сунтаарын улууһун социальнай, гражданскай экономическай сайдыытыгар дьоһун кылааттаах доҕорбут Ноговицын Александр Анатольевич кэргэнинээн Людмила Павловналыын ыал буолбуттара биэһин сылынан көмүс субаайбаларынан эҕэрдэлиибит. Дэгиттэр сайдыылаах уолаттаргыт, кыргыттаргыт бэйэҕитин утумнаан, элбэх оҕолоох дьоһун ыаллар, үтүө үлэһиттэр, спорду үөрэҕи өрө тутан ситиһиилэринэн үөрдэллэр, дьол-үөрүү олоххутун салгыы арыаллаатын. Чурапчы интернат оскуолатын бииргэ үөрэммит доҕотторгут эһиэхэ бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥүтүнэн көмүс ыбаайбаҕытынан эҕэрдэлэрин ыыталлар. Биһиги эмиэ бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт, өссө даҕаны дьоллоох олоҕу, нус-хас олоҕу эһиэхэ биһиги баҕарабыт. Салгыы илдьитэри ааҕан тиэрдэбин. Саҥа күнүнэн Сунтаар Дьаарханыттан Куоһаан сайылык отчуттары кэбиһэ сылдьаллар. Быраатым Алексей ыыппыт эбэҕэһээ диэн бухарскай ыыппыттар. Маны эмиэ турунан бэт турунан биһиги көрдөрүөхпүт. Роман уоппускан бүппүккүнэн үлэҕэр таххыбыккынан эҕэрдэм, кэрэстибит диэбиттэр. Мин эһигини хуохтааммын бүгүн үөрэн-көтөн кэлэн турабын. Тети курдук өр туппаппын, билигин салгыы эһиэхэ анаан хэрээккэ бэлэмнээтибит. Онон эһиги эми ойон тураҥҥыт, билигин хэрээккэни тэҥҥэ оҥорсун диэн ыҥырабыт. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, мин аатым Айта, онно Маша. Билигин биһиги эһиэхэ олус судургу үчүгэй эрчиллиилэри көрдөрүөхпүт. Эһиги ону бэйэҕит дьиэҕитигэр олорон оҥоруоххутун син. Билигин биһиги бастакы эрчиллиибит миэстэҕэ туран эрэ чэпчэки сүүрүү. Хаһан даҕаны ыарахан эрчиллииттэн хаҕылыа уохтаахпыт кыралаан, чэпчэкитик пульспутун көтөҕөн, билигин биһиги хүрбэлиһи күндэлиэхпит. Спокойно тыынабыт, ханнык тарелкай хамсаныылары оҥоруохтааххыт. Так, өссө 5 секунда хаалла. Маладьыастар, бары бииргэ оҥоруоххайын. Туох да ыарахана суох. Иккис эрчиллибит биһиэхэ тобукпутун үөһэ көтөҕүүлээх сүүрүү. Төһө тобулларынан үөһэ көтөҕө сатаан тыынаргытын умнуман, илиигитинэн эмиэ үлэлиэхтээххит. Эмиэ үрбэһэ күндэ. Тыынаргытын умнуман. Маладьыастар, бары бииргэ оҥоруохха. Сарсыарда үчүгэйдик көрсүөххэ күҥҥүт табыгастаах буоларыгар анаан. Сэбиэсси күндэ Бүттэ, маладьыастар. Ну и выдох. Аныгыскы чиллибит аата джампинг Яннынан илиибит адахпыт көнө. Үөһэ таһарабыт, ыстанабыт на тымытын манна үөһэ таһарабыт. Чары бирген орохара. Эмиэ үрбэк күндэ. Төһө тобулларынан качественныйдык оҥорохатаан, илиибит көнө, атахытын тохтотуман. Эстэ. Өссө биэстэ. Биир, икки, үс, төрт, биэс. Маладьыастар. Эмиэ тыыммытын Таһаатыбыт. Төрдүс эрчиллибит кросс джампинг Онон илиибитин иннитигэр умнабыт, уонна туора дьиэбит. Онно эмиэ саныыбыт. Маладьыастар. Өссө онно оҥорохо биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Алтыс эрчиллибит. Тоҥолохпутунан тобукпутун таарыйыахтаахпыт, онно ыстыныахтаахпыт. Тыыммытын үөһэ таһааран иһэбит онно. Эмиэ уонна оҥороххара. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Маладьыастар. Тыынныбыт. Онно Билигин аҕай биһиги атахпыт быччыҥарыгар үлэлээтибит уонна ханнатаргынан бүтэһигэр растяжка оҥоруоххайын. Атахпытын ханныбытыттан кэнник уурабыт уонна бытааннык туора түһэбит. Хайдах иһинээҥҥи быччыҥҥа таһыттарын үчүгэйдик чувствуйдаан. Өссө өстө биир, икки, үс, анатына түтэр бытааннык бардыбыт. Биир, икки, үс. Улахан махтал биһигини кытары бииргэ буолбуккутугар бу судургу эрчиллиилэри дьиэҕитигэр олорон отуттуу күндэ үстүү подход оҥордоххутуна Тас көрүҥҥүт тупсуоҕа. Көрсүөххэ диэри. Деди курдук сарсыарда эһэреккен эһиги тэҥҥэ оҥорсубут буолуохтаах этэн биһиги эрэнэбит. Биллэн турар, бүгүҥҥү биһиги таһаарар биэрибит ыалдьыттарынан үгүс буолуоҕа. Онон билигин бэнидиэнньиктээҕи биэрибит бастакы ыалдьыттарын эһиэхэ долгуйа билиһиннэрэбин. Билиһиннэри мен оттон иһитинэрин тиэрдиэм, атырдьах ыйын сэттис күнүгэр биллиилээх мелодист Виталий Андросов төрөөбүтэ 70 сылыгар анаан ырыа ыллыга искибиэргэ ыраата сылдьаммын ахтабын диэн саҥа ырыа хомуурунньуга күн сирин көрдө. Бу саҥа хомуурунньугу кэпсии билиһиннэрэ бүгүн биһиэхэ кэлэн киирэн олороллор. Виталий Андросов кэргэнэ Октябрина Ильинична Местникова үтүө сарда. Үтүө сарда. Итиэннэ Россия суруйааччыларын уонна суруналыыстарын чилиэнэ Саргылана Гольдерова үтүө сарда болду. Үтүө сарда. Эҕэрдэ болдун. Бу саҥа хомуурунньук күн сирин көрдө диэтибит. Баһааралста Октябрина Ильинична билиһиннэрэргэ биһи көрөөччүлэр битиэр. Бу ырыанньыгы ыраата сылдьаммын ахтабын диэн ааттаан таһааттардым. Манна киири тылын бэйэтэ ырыа антологиятыгар суруйбут ырыа туһунан бэйэтэ кэриэс мотороос эдэр дьоҥҥо анаабыт тылларын уонна бу Саргылана Васильевна Гольдероваттан көрдөһөн суруттардыбыт. Уопсайынан бу үйэтитии боппуруоһугар Виталий Тимофеевич бу күн сириттэн барбыта биир сылыгар маннык кинигэ таһааттарбыппыт манна университет Евгения Исаевна Михайлова көмөлөһөн уонна таһаамай главный ол кэпсэтиигэ үбүлээһин боппуруоһугар көмөлөспүт киһим Жирков Александр Николаевич Уус Алдантан биһи депутаппыт. Кини көмөлөһөн бурдук сүрдээх 178 киһи ахтыыта киирдэ бу кинигэҕэ. Ону барыларын наардаан быраастар туһунан, ырыйааччылар туһунан, культура үлэһиттэрэ туһунан, университет учуонайдара туһунан, доҕорторо туһунан киирии тылыгар итиннэ ким Штыров Вячеслав Анатольевич уонна университет ректора Евгения Исаевна уонна медицинскэй институппут директора Гоголев Николай Михайлович киирии тылларын суруйбуттара. Онуттан оҕо сааһынтан саҕалаан саамай история билимин доктора, профессор, университет кырдьаҕас ветеран профессора Сивцев Иннокентий Семенович уруккаттан билсиһэр доҕоро, атаһа буолан, үчүгэйдик иһиттэн Виталий билэр буолан, инники кини оҕо сааһын, төрөппүттэрин, хүрдээх үчүгэй төрөппүттэрдээх киһи Виталий Тимофеевич ону барытын ырытан хоруйбута. Оннуттан бу 19 сылга Виталий Тимофеевич ийэтэ 100 сылыгар эмиэттэн бу элбэх киһи манна даҕаны уонна кэлин телевидение да кэпсииллэринэн Виталий Тимофеевич даже олох кыайан элита ручканы туппат буолаһытан кумаҕы хараапайды ыһыппыта диэн кэпсииллэр. Ол ийэтин 100 сылыгар кинигэ хоруйа онно кини бэйэтэ санаатын тохтуу сатаабыт, ону мин бу кини кэриэһин толороммун манна кини таатат. Судьян Дрогова. Судьян Дрогова диэн. Ити кинигэ Худьян Дрогова бу манна Виталий Эллэхай дигинен бу юриспруденция хахаригар сайдыыта бу республика 100 сыла сотору буолар ди. Ол онно сүрдээҕин туһалаах кинигэ диһаныыбын бу Прасковья Дмитриевна бу үөрэҕэ хуоп дьоннору үөрэппит, бастакы аан бастаан грамотнаһа киллэриигэ хүрдээҕин үлэлэспит киһи эдэр сааһыттан уоннаттан 35 сыллаахтан Мэҥэ Хаҥаласка 4-1-4-5 сылларга үлэлээбит Громова Марына диэн худьуя туһунан банна элбэх дааннайдар наһаа элбэх интэриэһинэй история становления юриспруденция диэххэ сөп элбэх докуменнар архивтан көтөҕүллэн манна киирдилэр. Онуттан бу күннэргэ Виталий Тимофеевичка хүрдээҕин киэҥ баҕайытык этэргэ диэри далааһыннаахтык кииллэр дуу бу Мэҥэ Хаҥалас дьоно турунан көрдөһөн маннык улахан общественность хамсаан оннуттан онно бэйэтэ үөскээбит улааппыт оҕо сааһа ааспыт дойдута Мэҥэ Хаҥалас ийэтэ аҕата ийэтэ Маттаттан аҕата Суола Мааруктан төрүттээх дьоннор инньэ гынан дьоно сэргэтэ Виталий Тимофеевич үрдээҕин билэллэр. Сыалай декаданы тэрийдилэр Арадия Анастасия Семеновна Петрова диэн эдэр баайа оҕо салайан радио передача күн аайы тыыннаах эфиргэ таҕыстыбыт прямой эфиргэ. Мин онно иккис чыһылаҕа аан маҥнайгынан Неустроева Саргылана Александровна диэн общественный манна палататтан тахсан үчүгэй баайта оттон кэпсээбитэ. Кини бэйэтэ аймах Виталий Тимофеевичка. Оннуттан үһүскэ бииргэ төрөөбүт балта Оконешникова Людмила Тимофеевна тахан төрөппүттэрин, уоннуттан бииргэ оҕо сааһа хайдах ааспытын, бэйэтэ даҕаны улахан үлэһит, доруобуйа харыстабылын үтүөлээх бырааһа, Россия доруобуйа харыстабылын отличнига. Онтон дальше бииргэ үөрэммит оҕолоро эмиэ таһаарайбыттым. Оннуттан Неймохова Мария Петровнаны таһаарартым. Кини Виталий Тимофеевич доҕоро Егор Петрович Неймохов кэргэнэ. Уонна Кожевников диэн одноклассник, куораттааҕы одноклассник таһаарар. Харгыланы яха тылы биэриэххэ? Оттон бу Виталий Андросов төрөөбүтэ хэттуон сылыгар кини бу ырыанньыга күн сүрүн көрбүтэ мин санаабар бу саха омукка эмиэ биир олох саха дьонугар, эргэтигэр олох улахан олох дьикти бэлэх буолар диибин. Тоҕо итэргин Виталий Андросов бэйэтэ тыыннааҕар сүрдээх элбэх айар куттаах дьоҥҥо, мелодистарга үлэлэспит, кинилэр ырыанньыктарын таһаарбыт буоллаҕына, бэйэтин ырыанньыга отой этэргэ дылы бу аан бастакы хараҥаччы кэриэтэ диэбэт да. Онон буллаҕына этэргэ дылы кини ырыалара ырыаларын бу хас да көлүөнэ ыллаан улааппыт эбит буоллаҕына, кини ырыалара бу дьон-сэргэ сүрэҕэр уйаламмыт эбит буоллахтарына, дьэ бу нуотаҕа түһэриллэн, ырыанньык буолан, бу дьонугар-сэргэтигэр бу тахсыбыт тахсыбытын бу дьэ кини хэттон сааһыгар биһиги оттон бу ырыа түһүлгэтэ оҥорон бэлиэ улахан бырааһынньык буолла. Чахчы даҕаны ырыаһыт киһи бу үйэлээх ырыалары айан хаалларбыт киһи норуотугар өрүү да тыыннаах эбитин дьэ ол күн үрдээҕин бигэргэттэ дии саныыбын. Кини ырыалара ыллананнар уоннаттан өссө даҕаны бу мин ырыанньыгы арыйталаан көрөн бараммын элбэх-элбэх ырыалара ырыаларын дьон-сэргэ уонна анаан-минээн артыыстар да үөрэттэхтэринэ бу 104 ырыаны айан хааларбыт буоллаҕына манна һэттуонча ырыата тоҕуонча тахха ырыата киирдэ. Ол онтон булана биэһэнчэ ырыалары өссө даҕаны бу киэҥ араҥаҕа ыллана илик ырыалар дии саныыбын. Итиннэ үйэлээх ырыалар бааллар. Онон булана бу ырыанньык булана суола киэҥ буоллун дии саныыбын. Дьон-сэргэ илиитигэр, сүрэҕэр, иэйиитигэр киирдин. Оннуттан Виталий Андросов курдук улууканнаах киһибит, олох бу этэргэ дылы норуотугар хаалларбыт ырыалара ыллана туруохтуннар, биһиги олохпутун, куппутун, сүрбүтүн өрүү да сырдата турдуннар диэн мин баҕалаахпын. Бу аан тылы суруйарбар хайдах эрэ кини эйгэтигэр киирэммин, биһиги кинини тыыннааҕар өссө хитэ өйдөөбөтөх эбиппит диэммит. Бу наһаа даҕаны саха алмаас тааһын курдук чаҕылхай эйгэлээх биһиги убайбыт олох олорон ааспыт норуотугар ырыалар эрэ буолбатах олус элбэҕи кини хаалларбыт, кини этэргэ дылы бүтүн дууһатын анаабыт киһи буллаҕа буоллаҕа дии эмтиир-томтуур эйгэтинэн буоллун, общественнай деятельноһынан буоллун. Чэ этэргэ дылы били алмаас аҕыс кырыылаах тааһын курдук чаҕылыччы умайбыт, биһиги убайбыт. Оттон хэттуун эрэ сааһыгар буолбакка этэргэ дааны кини ырыаларын кытары биһиги оттон олохпут устунан хардыылаан иһиэхпит дии саныыбын. Ити сквергэ эн марын эппит мероприятиебыт туһунан кылгастык сырдаттахха, конечно, бу пандемия кэмигэр күүппэтэхпит олох сүүстэн таха киһи кэлэн хаалла уонна географията үрдээҕин киэҥ буолла. Төрүт диэн ити Өймөкөөҥҥө баар төрүт вальса ырыа суруллубут дойдутуттан сыалай үс киһи уонна Анаабыртан Татьяна Афанасьевна Андросова диэн эмиэ культураҕа сыһыаннаах киһи кэлэн кыттыыны ыллылар. Бэт, отон хөбүлэһэбит, онуттан бу ырыһынньык дьиктаҕаны тыһынча устуукадакка эбит көрдөхө тираһа. Онон Бу оттон билигин бу биэс сүүһэ таҕыста. Уонна биэс сүүһэ буоллаҕына түөрдэ переплеттаах сыанатынан да ыарахан уонна иһигэр куйаар куоттаах буолуохтаах. Ол аата хас биирдии ырыатын анныгар или бэйэтэ тиллэн кэлэн ыллыыр, или баян тыаһа минусовка диэн буолуохтаах. Ону оҕотторо сылдьабыт өссө. Махтал. Күндү көрөөччүлэртэ биһиги биэриибитин салгыытын иһэбит. Бары өттүнэн дэгиттэр талааннаах алгысчыт, агроном идэлээх Хаҥалас улууһун Чапаев Ленитин олохтооҕо Андриан Семенович Белолюбскай тиэргэнигэр балаҕан туттубут. Бу балаҕанын тиийэн көрдө-иһиттэ корреспондеммыт Дая Барашкова. Салгыы көрүөххэйиҥ. Иччитэх хатан тэнийэн тойон эһэкээнин бэттэх көрөн мичиггөйн биэм кымыһынан айахтам наһаа уоппун сүрүн дойдум иччилэрин бу курдук айах тутаммын күндүлээн эрдэҕим буоллум үөр көт тойон эһэкээним бу балаҕан тутуллуута сыала-соруга диэн буолар билигин Сүрдээх ыарахан кэм тиийэн кэллэ пандемия диэн. Онно-манна барар мээнэ уже хааччахтанар буолан барда. Ол иһин бу Вакцинацияны барбыт диэбиккэ дылы вакцинацияны бардылар кырдьаҕастар дьоннор. Онно биир үөрэннээхтэрбин түмэр. Онно төрүкүттэн да баҕам бу Сахам сирин сиэрин-туомун сөргүтүөхпүн чахчы даҕаны сахалар көмүлүөк оһохтоох балаҕаннаах этилэр диэн төрүт үгэспин салҕыы үөдүтэн дьону манныкка угуйан, дьону манныкка ыҥыран, бу манныкка кырдьык да мин сахабын диир гына бу наара оронноон утуйан турар туох куһаҕаннаах буолуой диэммин үөрэнээхтэрбин манна кэмиттэн кэмигэр ыҥыран түмсэн, сүбэлэһэн кэпсэтэн, былааннаах үлэбитин манна оҥорон мантан тарҕаһар курдук. Балаҕан көмүлүөк оһоҕун, наара оронун, ис-тас өттүн дьиэлээх хаһаайын интернет ситимиттэн көрөн оҥордум диэн үөрэ кэпсиир. Саха сатаабатаҕа суох дииллэринии, Андриан Семенович бары өттүнэн дэгиттэр дьоҕурдаах киһи буолар. Быйыл төрдүс үөрэҕин агроном идэтин баһылаата. Табыгастаах үөрэх манна эһи үөрэннэххитинэ бу тыа сиригэр бэйэ аһын, бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарыытын биһи атын да регионнартан туох да итэҕэһэ суох олордор, үүннэрэр баай үүнээйини бэлэм талым аһы бэйэбит остуолбутугар, бэйэбит сандалыбытыгар ууруохпутун син эбит диэн санааҕа кэлэбит. Онон бука бары тыа хаһаайыстыбатын Ыар бу онон да буоллаҕа буолуо билигин олохпут ыараан истэҕин аайы билигин хас биирдии чааһынай дьиэлэр, уһаайбалар, индивидуальнай предпринимателлэр, крестьянскай хаһаайыстыбалар үрдээҕин дэлэйдилэр. Ол кыһалҕатын өйдөөтүлэр. Ол тастан кэлии ас улахан биһи экологическай качествобытыгар тиийбэтин өйдөөн эрэллэр быһыылаах. Онон бэйэ бородууксуйата остуолга дэлэй буолара кэнники бириэмэҕэ ыал аайы баар буолла. Онон эһиги эмиэ бу эдэр көлүөнэ ыччат маны өйдөөн, толкуйдаан, үөрэниҥ, үөрэҕи баһылааҥ, ону агрономия идэтэ олус туһалаах наада идэ эбит диэн санааҕа кэлэн олороммун бу төрдүс үрдүк үөрэхпин бүтэрдим. Онон бука диэн эһиги эмиэ үөрэҕи баһылаан, үөрэх баар, бараммат баай. Аҕа көлүөнэ дьоммут үтүө холобурдарыгар тирэҕирэн, оруннаах сүбэлэрин ылынан, үүнэр көлүөнэ ыччат тыа сирэ сайдыытын түстэһэ турдун. Дая Барашкова, Андрей Секритов, Саха телевидениета. Андриан Семенович балаҕанын биһиги бу сырда көрдүбүт. Итин оттон Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин олохтоохторо биһи көрөөччүлэрбит эмиэ көрөн сүрдээҕин сэргээбит буолуохтааххыт. Биһиги эпиирбитин салгыы ыытабыт, тэтиммитин ыныктыаппыт доҕоттор. Айар кинигэ кыһатан үлэһиттэрэ нэдиэлэ ахсын биһиэхэ кэлэннэр үлэлэрин хамнастарын, уонна оттон саҥа таххыбыт кинигэлэрин, аахсыаларын туһунан кэпсииллэр. Бүгүн биһиэхэ редактор Айсена Тимофеева ыалдьыттара Сена үтүө сырда. Үтүө сырда. Бүгүн аан дойдутааҕы кинигэ таптааччылар күннэрэ. Аха, онон көрөөччүлэри барыларын эҕэрдэлиибин. Онно билиһиннэрэ таарыйа акциябытын этиэхпин баҕарабын. Бүгүн бу сэттэ чылаттан 9 күҥҥэ диэри бэйэҕит эргэ кинигэтин аҕалан биһи маҕаһыымытыр туттардаххытына хүрбэ биэс бырыһынаах скидка көрүллэр тутатына. Аха, онно айар кинигэ кыһатын кинигэтин бэйэҕит отзывтаан, санааҕытын үллэстэн инстаграмҥытыгар дуу, эбэтэр икки диискэ дуу таһаардахтарына эмиэ тута скидкалаллар. Оннук эҕэрдэлээн ааҕааччыларбыт итинник акция. Аны наһаа үчүгэй эбит. Туппуттар хаппыттар барыта скидка буолан иһэр. Оннук. Онно бу кинигэлэрбин билиһиннэрэ кэллим бүгүн. Аха, бу хаста кинигэ хаҥа кинигэ таҕыста. Бастаан бу Лирея волшебный дар и новый мир диэн кинигэни билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу манна сүрдээх дьикти остуоруйа. Кыыс бэйэтин дойдутугар иитэр, улаатар, төрүт култууратыгар эбээтэ эһээтэ үчүгэй баайтык үөрэтэр. Онтон кинини эмискэ ийэлээх аҕата атын үлэни буланнар атын дойдуга көһөрөн биһэллэр. Онно хаҥа бэйэтин бииргэ үөрэнээччилэрэ киниттэн олус ураты буолаллар, көрүҥнэрэ да атын, дьүһүннэрэ да үчүгэй. Ону кини ону көрөн хайыр бэйэтин сэнэнэн киирэн барар. Олох атыммын, уратыбын, тоҕо наһаа боростуойбунуй диэн, атыттартан атыммыный диэн. Онтон сылтаан бэйэтигэр ол ити сэнэбил үөскээбитин кэннэ бэйэтин культуратын тэпсэн, тылын-өһүн умнан, атын омук тылын хаҥарар буолан киирэн барар. Онтон кэнники өйдүүр ким бир доҕор дьиннээх доҕор доҕордоммот онно кэнники өйдүүр мин бэйэм култуурабын ийэ тылбын убаастыыр ытыктабыллаах сыһыаннаах буоллахпына мин бэйэм бэйэбин ылыннахпына миэхэ дьон тардыһар эбит диэн оннук өйдөөн баран дьэ киниэхэ доҕоро элбээн киирэн барар бу оннук холобура бэйэ ийэ тылын таптыырга үөрэтэр кинигэ бэт салгыы. Когда никто не смотрит диэн бу Бартик Брош поляк суруйааччыта уонна уруһуйдьута кини үрдээх элбэх наҕараадалаах аатырбыт уруһуйдьут. Кини кинигэтэ комикс уонна Виммельбух диэн буолар. Оҕону кытта дьарыктанарга сүрдээх үчүгэй кинигэ. Биир эһэрэйэ арыйан көрдөххө комикс курдук, онтон халгы онно сорудахтар бэриллэллэр. Онно бу Вимбельбух көстөн киирэн барар. Бу Вимбельбух оннук бытархай ойуулардаах, онтон оҕо кыыллары булуохтаах эбэтэр там енот инде курдук оннук маллары булуохтаах. Бириэмэ холобур көрдөөн онньуохха даҕаны болҕомтотун хайыннарар кинигэ. Онно бу билигин дьэ сотору уһуйааммыт оскуолабыт аһыллыаҕа, онно бу уһуйаан портфолиота диэн сүрдээх үчүгэй төрөппүттэргэ онно оҕолорго наадалаах таһаардыбыт. Оҕо бэйэтин манна билиһиннэрэр, сайыннарар, маннык айымньыларын мунньан киллэрэр. Хатына үчүгэй. Сүрдээх уһуйаан аҕай ирдээччилэр бэйэбит папка иин оҥостубут, онтон бу бэлэм портфолио. Бэйэтин сатабылын, тугу үөрэммитин, тугу айан уруһуйдаан оҥорбутун барытын итиннэ тиһэн иһэр. Оччоҕуна бу барыта портфолио буолан маннык улаатан иһиэхтээх. Хата маны мин ыллар эбиппит диэх. Нуччалыы эмиэ бар, хахалыы эмиэ таҕыста. Сөп. Аны ити киириэххэ. Тулаайах онно үрүҥ эһэ диэн эмиэ туох номох. Былыр үйэ туох кыргыс үйэтин хаҥана диэххэ дуу дьон бэйэ-бэйэтэр хаҕыс майгылаах эбит. Ол курдук тыын былдьаһыыта буллаа. Оҕо бу тулаайах оҕону барахсаны булчуттар байҕал муустаах муора байҕал кытыытыгар ылан хаалларан кэбиһэллэр эбит. Иһин бир киниэхэ айах адаҕата буолар диэннэр ону хас ырыа уол кэннилэртэн сатыы төннөр эбит онтон биирдэ кини эһэ көрөн аһынан иити иитэ ылар уонна араас үөрүйэхтэргэ булка-алка үөрэтэр. Онтон сылтаан кини дьэ бэйэм дьылҕам бэйэм илиибэр эбит диэн санааҕа кэлэр. Тэбэт олус үчүгэй. Айсен эйиэхэ биһи махтанабыт. Бүгүн сырды бу оҕонун саҥа кинигэлэри, бу акциялар тустарынан кэлэн кэпсээбиккэр. Уонна күндү көрөөччүлэрбит эһиги айар кинигэ кыһатын үлэтин, ити курдук Инстаграм сирэйдэригэр икки гискэ киирэн үлэлэрин хамнастарын көрүөххүтүн сөп. Ханаатабыт ити курдук акция буола турар үчүгэй бай, онон бу акцияны туһанаргытыгар билигин салгыы реклама тохтуубут. Я, как молодой специалист, очень рада, что Алроса нам подарила новую больницу. Я второй год здесь работаю, успела отработать в старом здании один год, и мне есть чем сравнить. И рада, что местное население имеет возможность получать качественную медицинскую помощь в наших арктических условиях и по лабораторной, и по инструментальной диагностике, так как нам закупили новое оборудование. Спасибо Алросе за то, что дает возможность спасать жизни людей. По 500 социальных проектов на 10 миллиардов рублей ежегодно. Алроса – якутская компания. С 1 по 31 августа в Центральном кинотеатре на проспекте Ленина, 12, второй этаж, состоится грандиозная распродажа дубленок, шуб и шапок из норки и мутона производства Пятигорск. Обменяйте старую шубу на новую с доплатой. Надо торопиться, если хотите заселиться. Двух- и трехкомнатные квартиры в 16 квартале по улице Петра Алексеева от ООО «СПЗ ДСК-1» 33 13 28. У нас юбилей. В честь этого события в период с 1 августа по 18 сентября скидки до 40%. Купи мебель и стань участником розыгрыша ценных призов. Суперприз сертификат на 100 тысяч рублей. Көрдүн братишка балтышка. Барова балтара тыынча ручка тетирете онна бу комфортабельный вид эйни болуа. Алмаз Кредит Сервис запускает акцию «Моя Якутия». До 14 августа инвестируйте с максимальной ставкой 12% годовых. А Алмаз Кредит Сервис из средств своего капитала направит сумму на озеленение лесов республики. Копите с умом и с пользой. Вниманию родителей! Скоро в школу! Школьная форма от российских производителей по оптовым ценам. Магазин «Виватекс» на Чернышевского, 25. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Распродажа пуховиков в Вахара. Женский пуховик от 2900 рублей. Инструменнарга сүүрбэ бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчэтии. Холобур, Хютер Пример 1509 уоҥҥа уонна да тыһыынчаттан тахса инструмент садовай техника арааһа 220 вольт маҕаһыыҥҥа. Дьокуускай, строительный рынок үһүс этээс. Дуньте в манок. Товары для охоты и рыбалки. Октябрьская, 24. Охотничий магазин «Егерь». Здесь вы найдете все, что вам нужно. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Они уже поймали удачу. Настал твой час. Получить один из 25 призов ежегодной акции от Книжный маркет и Канцпроф. Соверши покупку, заполни купон и выиграй один из крутых призов. Справки по телефону 741 423. Застройщиков много. Эталон один. Квартиры в Москве и Петербурге с выгодой до 800 тысяч рублей. Престижные районы, широкий выбор планировок. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Звоните 319 341. В магазине «Унты здесь» поступление новых моделей якутских унтов. Действуют скидки. Приглашаем всех к нам. Наш адрес Редзинского 24 дробь 6, рынок Монетах. Магазин «Унты здесь», напротив торгового центра «Аквариум». Телефон 43 20 12. Күн сирин күндүтүн барытын унаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргэммин, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммын алгыстаах санаабын эһиэхэ ыытабын, саҥа холбоммут биһиги көрөөччүлэрбитигэр хаҥа үүммүт идэлэннэн эһиэхэ бука баргытыгар үгүрү-сүгүрү буоллун. Биэриибитин салгыы ыытабыт, биһиэхэ WhatsApp-ка үгүс элбэх дьон тугу хуруйар, Олимпиадабыт түмүктэннэ диэн хуруйаллар. Дьэ даҕаны бу 32 сайыҥҥы Японияҕа ыытыллыбыт Олимпиаданы үгүс дьоноттон көрбүт, истибит, күн ахсын долгуйбут буолуохтаах. Онон 32 Манчаары, э, Манчаары оонньуулара диибин сайыҥҥы Олимпиада түмүктэммитинэн эһиэхэ баргытыгар эҕэрдэ буоллун. Билигин салгыы сонуннарга тохтубут, болҕойон көрүөххэ истиэххэ. Эфиргэ сонуннар үүммүт үтүө сарсыарданан. Үүтү астыыр Саха сирин тэрилтэлэрэ бородууксуйаларын таһыгар анал бэлиэни сыһыараллар. Хас биир үрүҥ илгэттэн оҥоһукка маарка бу сылтан ирдэнэр уонна ол үс түһүмэҕинэн толоруллар. Бэс ыйыттан мороженайы уонна сыыры оҥорор тэрилтэлэр бородууксуйаларын суутугар-хаатыгар сыыппара бэлиэни сыһыарбыттара. Түөрт хонукка диэри болдьохтоох үрүҥ аска уонна ынах арыытыгар балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн баар буолуохтаах. Төрдүн хонуктан уһуннук хараллар бородууксуйаны оҥорооччуларга ахсынньы бастакы күнүттэн булгуччулаах буолар. Дойду үрдүнэн чопчу биир сыыппараны бэлиэнэн сирдэтэн атыылаһааччы үүт аһы ким ханна хаһан оҥорбутун иҥэмтиэтин, калорийын билиэхтээх. Онон бородууксуйа ырыынакка хайдах эргийэрэ аһаҕастык биллиэхтээх. Оттон кэтэх хаһаайыстыбалаах ыаллар тыа хаһаайыстыбаларын салалталарын нөҥүө кооперативтарга холбостохторуна, үүттэн киллэринэр дохуоттара өссө эбиллиэн сөп. Онуоха булгуччу сөбүлэҥ түһэрсэн, сүөһүлэрин кооперативтарга ииттэрдэхтэринэ, үүттэрин биир лиитирэтигэр көрүллэр биэһэн солкуобайы ылаллар уонна өссө соҕотуопкалыыр тэрилтэ уон солкуобайы эбэтэр онтон да элбэҕи эбии биэрэр. Оттон ынах сүөһүлэригэр 35 тыһыынчаны ылбыт кэтэх хаһаайыстыбалаах ыалларга үүттэрин лиитирэтин уонтан тахса солкуобайга туттараллар. Холобур, Үөһээ Бүлүү Ороһу сэлиэнньэтигэр 30 солкуобайы аахсаллар, оттон Бүлүү дьаһалтата 5 мөлүйүөнү көрөн 12 солкуобайы биэрэр соруктаах. От үлэтэ ортолоон отчуттар үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгин олохтооҕо Федор Николаев бааһынай хаһаайыстыба тэринэн үлэлээбитэ сүрбэччэ сыл буолла. Сыллата аймахтарын кытары кыттыһан оттуур. Хара ыала уопсайа алтуонча төбө сүөһүнү итиэннэ тоҕуһуонча сылгыны тутар. Сылы тоҕуһуонча туонна отунан тахсаллар. Быйыл үүнүү мөлтөх буолан, оттуур сириттэн быһа холоон биэһэнчэ алтуонча туонна эрэ от кэлэрэ буолуо диэн этэр. Тиийбэтин атылаһарга күһэллэллэр. Күн бүгүн Хара нэһилиэгин үрдүнэн уопсайа хеттуонтан тахса механизированнай звено итиэннэ 125 киһи ходуһаҕа от үлэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьар. Быйылгы былааммыт былаана балтараа тыһыынчаттан тахха тонна диэн. Онно былаана билиҥҥи туругунан былаана 600-тэн тахха тонна от оттонон турар. Быйыл былаан былааммытын былаанаттан аҕыһын бырыһын толоробут диэн туруорбуппут бас сыл саҕаланыытыгар. А так былаана туолара хаарбахтанна. Тоҕо диэтэргэ кураан дьыллар буоллулар. Онно аһыҥа даҕаны түһэн сиэтэ бардын. Ардахпыт даҕаны түспэтэ. От үүнүүтэ быйыл мөлтөх буолла. Сарсыардааҥы сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Хасырдаҥ оһонуннары иһиттигит, болҕомтоҕо иһин махтанабыт, биһиги биэрибит этимин ыһыктыбакка салгыы ыытан иһэбит. Биллэн турар, бу сайын хайыҥы түбүктэр от үлэтэ буоллун, хир астааһына, онтон даҕаны атын түбүктэр үгүстэр. Маныаха оттон биир саамай сүрүнэ диэн, эһиги оҕолоргут, сиэттэргит оскуолаларын бүтэрэн саҥа бу улахан олоххо үктэнэр, үөрэххэ туттарсыы буолар. Маныаха билигин биһиги бастыҥ бу выпускник диэн тиэмэннэн быйыл бу үрдүк үөрэх кыһатын бүтэрбит устудьуоннары студиябытыгар ыҥыран олоробут. Ол курдук Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугу Илиҥҥи федеральный университет выпускнига Сергей Ильин бар. Сергей, дорообо. Чусасаданан. Итиэннэ музыка үрдүк оскуолатын институтун выпускнига Айлия Савинова бүгүн биһиэхэ баар үтүө сырда. Үтүө сырдынан. Дьэ оҕолор кэпсигэ кириэххэ, Сергей, эйиэхэ кириэххэ онтон быйыл бу ХИФУ университетин бүтэрдин, баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр уонна туох ханнык үрдүк итиэлэрдээх. Үтүө күнүн өссө биирдэ мин аатым Сергей Ильин диэн буолар. Мин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет финансово-экономическай институтун стратегический менеджмент на английском языке диэн магистерскай программатын кыһыл дипломнаах бүтэрдим. Уонна биһиги университеппытын антер балахана аныгы үйэҕэ бу аныгы студеннарга элбэх диэн сайдыы туһугар возможность бар диэххэ сөп. Холобур, мин бакалавриатка үөрэнэ сылдьан 2016 сыллаахха Америка холбоһуктаах штаттарыгар үөрэнэн кэлбитим. Международный Global Юград диэн гранты Саха сириттэн бастакы студент буолабын, ону сүүйбүт. Онно икки семестрга университет Миссури диэн Колумбия куоракка баар университетка үөрэнэн кэлбитим. Онно сөтеребит буоллахпытына элбэх студенческай конференцияларга, а также олимпиадаларга, не статья суруйарга, общественный да дьыаларга кыттаммыт элбэҕи киһи талаһар диэххэ сөп. Холобура, мен бу 2020 уонна 2021 сыллаахтарга Всероссийская «Я профессионал» диэн олимпиадаҕа призер буолан турабын направление менеджмеҥҥа. Онно холобур не курдук элбэх тохтуга кытыннахтарына студеннар повышенной стипендиялахтарын сөп, элбэх дойдуну көрөхтөрүн сөп. Онно инник аныгы үйэҕэ год технологии и науки диэн буолар бу быйылгы сыл ХИФУга. Онон эрэнэбин студеннар киирбит абитуриеннар, онно билиҥҥи үөрэнэр студеннар өссө да элбэҕи ситиһиэхтэрэ диэн. Сөп, махтал олус интэриэһинэй. Аны билигин бу Айлия, Айлия диэн сөпкө эттим. А, сөп, ха. Эйиэхэ киириэххэ, кырдьык оттон бу үрдүк бу музыка оскуолата диэтэхпитинэ мин биир бэйэм эмиэ биир бэйэм интиһэргии түһэбин. Бу эн быйыл бүтэрдин диэн ааттаатым, баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр. Уонна оттон миэхэ аныахпар оҕор дакыттан иитиллэн улаатан хайатаҕын дии, үөрэннэҕин дии. Мин аатым Савинова Айлия Андреевна диэн. Музыка үрдүкү оскуолатыгар мен 2007 сыллааҕыта киирбитим, он хаспар. Ол хаҕана уже кырдьаҕаскын диэбиттэрэ, он хастаах оҕону иһэ. Ол иһин бile улахан хаспар киирбит буолан, бile түргэнник ылсан хаба тардан үөрэнэн испитим, оннук орто үөрэҕи бүтэрбитим, онтон үрдүкү үөрэҕи бу быйыл бүтэрдим. Бу выпускниктар туһунан кэпсэ аҕыйах тылы уоннаттан араас бу дойдулары, куораттары, бэстибээллэри карьерин туһунан эмиэ кыратык. Бу мин учууталым Воронин Вячеслав Валерьевич кини театр оперы балеты оркестрыгар солистыр, уонна бу высшей школаҕа улахан преподаватель, доцент, флейтаҕа үөрэттэр барбытын ону Кырдьык даҕаны токуйдаан маннык эттэххэ көрдөххө наһаа элбэх бу кылгас бириэмэ иһигэр элбэх баай дойдуларга сылдьыбыт эбиппит. Например, бу Южная Корея буоллун, Нотичол кэлэн барбытыгар маэстро Уонтан таха куоракка выступайдаабыппыт. Онно туран оҕо хаспар Финляндия кэлэн барбыты бара сылдьыппыт. Бу ити Малая академия наук. директордарын кытта Ленский край онно даҕаны Туулаҕа Ясная Поляна диэн Толстой дойдутугар Лев Николаевич Толстой дойдутугар онно выступайдаабыппыт. Онно да гастролларбыт, онно конкурстар наһаа элбэх эбиттэр. А так студеннар халлара бу наһаа активный декаста карантины да көрбөккө туран научный үлэлэрин наһаа элбэх оҥордубут, ВКРбытын Оказывается, карантин кэмигэр наоборот, наһаа халым материалы быдан качественнайдык да булан таҕыста. Научный руководителлэри кытта WhatsApp-ынан эле өспүппүт уонна почтанан дьэбитиэр олорон, ону хордох элбээн-элбээн иһэрдэ. Ынырык түргэнник бэрэбиэркэлииллэр игин. Бу олороммун маннык токуйдаатым, холобура билигин биллэн турар оскуоланы бүтэрбит оҕолор ханнык идэҕэ баралларын мунаахсыйа сылдьаллара баар буол дии. Маныаха бу холобура эн бу финансист этим ди. Ити дэтин таларгар холобура бу ханнык үөрэххэ бараргар хайдах сүбэлэтэҥҥин барбыккыный уонна айлиаттан меник же вопрос баалыст. Онтон бастатан туран мин бастакы үөрэҕим филолог этэ. Нуучча уонна английский тылын үөрэтэр филолог. Онна студент бириэмэтигэр старосталыы сылдьыбытым, элбэхтэ общественнай күрэхтэргэ кыттаммын бэйэбин хайда эрэ более лидерскэй социальный работа барыахпын хөп диэммин онно ол Америкаттан кэлэн бараммын эмиэ оннук тутуламмын бу финансово-экономическай менеджмеҥҥа киирэргэ былааннаммытым. Онон куттаныман диэхпин баҕарабын. Барыта биллэн иһиэҕэ кэминэн оннуттан бэйэҕитин билэн иһиэххит өссө үчүгэйдик. Онон бэйэҕит киирбит үөрэххитигэр үчүгэйдик үөрэнэҥҥит будущем төһө баҕарар ханнык баҕарар магистратураҕа киириэххитин сөп баҕарабын сүбэлэтинэн. Сөп, Айлия итин итиэхпит уна бу төрөппүттэр даана WhatsApp-ытыгар ыыталлар, ити музыка оскуолатыгар киирэргэ төһө уустуктардааҕый диэн. Инне холобура туох ханнык отбордар ааһаллар оҕолор? Эн бэҕэнэ билбит киһи билэрим буолуо. Махтал. Били кырдьык бастаан бу оскуолаҕа киирэрим олох биллибэт этэ. Тоҕо диэтэргин биһи эһээбит бу ырыаһыт улахан музыкальный даардаах буолан Никифоров Петр Петрович бу биир хыла ааста ровно күн сириттэн барбытыттан. Оны биһи төрөппүттэрбит бу улаханнык махтанан турардаахпыт бу оҕолорбутун эмиэ эһээбит курдук музыка киллэриэххэ диэн. Ол аҕана мен алта хастаах бырааппын дьигинэн көрбүттэрэ. Саввина Фаиллан виолончельга диэн. Онтон мин эдьиийи буоллаҕына дьиҥинэн олох атын сиргэ киириэхтээх олох кырдьаҕас диэбиттэрэ сөп. Фортепианоҕа наһаа ньохпун баҕарбытым, скрипкаҕа ньохпун баҕарбытым. Иннибэр профессордар олороллор сөп. Преподавателлэр уна ханна ньохун бараан диэн оннук ыйыталлар комиссияны. Уолуйан хаалбыт оҕо музыканы үчүгэйдик алтыспатах, инструменнары билбэт киһи случайно флейта киирэн хаалбытым. Ону баара хаамай дьоллоох кэмим эбит, бу именно флейта инструменна киирбитим. Онтон будущее ылан эттэххэ, оҕолор уже студент хаҕыттан чуть ли оскуола аҕыттан били театрга үлэлээбиттэрэ. Оркестрга олороллор филармонияҕа, государственнай филармонияҕа, а так же учуталлыыллар онно. Мин больше бэйэбин учутал идэтигэр педагогика туһунан көрбүтүм. Оны бу хаама хөпкө эппитин курдук, били студент сылларга паникалыгын, бу ханна үлэлиибин, туох буолабын диэн хөп. Ол кэмнэ бу маэстро нотичок кэлэн барбытыгар, били ханаа үскээбитэ коллективтым сибириэйэбитэ хөп. Нырк шүдүн уччылыы хаҥарар, омуктуу хаҥарар, алта тылы билэр хөп. Ону хайдах коллектив мунньахпыный диэн. Ону улуустартан бу церковный хор да болун любой инник научный центртан даже любой коллективтартан хор мунньубуппут. Ону миигин ол задание берен кастайдым. Маннык мунньан концерты тэрийден хөп. Тэрийэргэ көмөлөстөн. Ону билбэт аһаастаах улахан убаастанар дьоннору мунньан бу түс-түс киһини оҕону хорга ыллатан, кырдьаҕастары, эдэрдэри ыллатан инник социальный тохха маннык средаҕа киирэн хаалаҕын. Били музыканы тэйиччи дьоннор дииллэр дии кыратык кырдьыгын оннук бодох эбит. Музыка хаамай гуманнай уонна хаамай социальнай үлэбит. Дьэ олус интэриэһинэй. Биллэн турартан Айлия бу флейтаны бүгүн таах тутан кэлбэтэҕим буолуо биһиэхэ билигин оонньоон иһитинэргин биһиги күүтэбит. Онон бу кэпсэтиибитин күндү доҕоттор биһиги бу быйылгы музыка үрдүкү оскуолатын институтун выпускнига Айлия Савинова флейтаннан композициятын диибит да истэн ааһан түмүктүөххэй. Пьер Октав Ферро, французский композитор 20 века диэн нефрит диэн айымньытын толору. Дьэ, олус үчүгэй. Айлия Ехбиһи махтанабыт. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит биһиги бастыҥ выпускник диэн тиэмэннэн быйыл бу үөрэхтэрин, үрдүк үөрэх кыһатын итиһилээхтик түмүктээбит оҕолору бүгүн студиябытыгар аҕалан ыалдьыттаттыбыт, кинилэри кытта тах тэпсэ олорон кэпсэттибит. Биэрибитин салгыы ыытабыт. Билигин биһиги республикабытыгар уопсайынан бу Литературнай түмсүүлэр үгүс элбэхтэр. Олортон биирдэстэрэ Кырсаада. 2010 сыллаахха тэриллибит литературнай түмсүү айар үлэтин туһунан Александр Хабытчарова билистэ. Ол туһунан кэлэр сюжетка көрөргүтүгэр. Олох кэрэтин күндүтүн, кэм-кэрдии ураты көстүүтүн, сүрэх истиҥ иэйиитин уустаан-ураннаан, хайҕаан-айхаллаан тиһэллэр хоһоонноругар Кырсаада далбар хотуттара. Туох эрэ дьиктини күүппүттүү, күн көрөр, үөһэттэн үөрбүттүү, хаар үрдэ дьэргэлгэн үҥкүүлүү, дьиримнии, сандаара күлүмнүү. Сиккиэр тыал буолан кэлэммин, синньигэс билгиттэн куустарбын, сирэйгин, илиигин таарыйан, симиктик бүтүннүү куустарбын, сэрэйиэҥ этэ дуо, сэрэйиэҥ этэ дуо, сэгэриэм, ол мин кууспуппун. Мин бүгүн Эйигин көрүстүм, өтөр-наар көрбөтөх киһибин, кэпсэтэ тураммын дьэ сөхтүм, таптаабыт үһүгүн эн миигин. Көрдүм дии эн миигин булаҥҥын, ыһыахха сүүс киһи быыһыттан, долгуйа тэптэ дуо сүрэҕиҥ, маҥнайгы тапталгын көрсөҥҥүн. Үчүгэйиэҥ үөһии үөһэ, үрдүк халлаан чээл күөҕэр, үөмэхтэспит былыттардыын үрүҥ күннүк үлэрэ. Кырсада литературнай түмсүү 2018 сыллаахха 95 күнүгэр тэриллибитэ. Сылбыт-сорукпут диэн биллэн турар төрөөбүт төрүт тылбыт чөл хааларыгар бу хоһоон алыптаах эйгэтин билиһиннэрии буолар. Онон мин бу Кырсада литературнай түмсүүгэ бүгүҥҥү күҥҥэ 12 икки саха далбар хотуттарын араас улуустартан мунньаммын кинилэри кытары араас тэрээһиннэргэ бииргэ сылдьабыт. Биһиги оттон уонна өссө биир ыалбыт сорукпут диэн бу айар кыргыттар бэйэлэрин айымньыларын, хоһооннорун, кэпсээннэрин кинигэ гынан бэчээттээн таһаараллар. Бу түмсүүгэ баар кыргыттар бары авторскай кинигэлээхтэр. Ону таһынан хомуурунньуктарга эмиэ хоһоонноро киирэллэр. Бүлүү Хампатыттан сылдьар Валентина Черткова түмсүү биир сэргэх кыттыылааҕа. Кини хоһоон суруйуутун таһынан кыргыттарын үҥкүүгэ үөрэтэр, сыанаҕа тахсар көстүүмнэри айар. Бу манна дьэмин мин дьон хоһоон ааҕарын, ити ритмнэрин хайдах суруйалларын хоһоон суруйга үөрэнэбин. Онно ити ааҕалларыгар эмиэ выразительно ааҕарга мин бэйэм оскуолаҕа дьэм хоһоон улаханнык аахпат этим. Онно үөрэнэн эрэбин. Оннуттан бу таҥастарыгар хаптарыгар көмөлөһөбүн. Элбэх тэрээһиннэргэ сылдьыбыт аха. Ити мин хорох тэрээһиннэргэ кэлбэппин. Ити кырсаадалар манна баар кыргыттар бары сылдьаллар. Хомоҕой тыллаах хоһоонньут Курбуһах уола Василий Пестряков суруйар эйгэҕэ оҕо сааһыттан сыстыбыт. Ол курдук ааптар элбэх хоһооно ырыа буолан көттө, инникитин өссө хомуурунньук таһаарарга былаанныыр, онтон төрөөбүт дойдуга, ийэҕэ, кэргэҥҥэ оҕоҕо таптал ити курдук Курбуһах уолугар истиҥ иэйиилээх хоһооннор кутуллан киирэллэр. Бастаап үөдүйбүтүн кэнниттэн группалар тарҕаммыттарыгар онно основной элбэх хоһооннору хоруйталаан барбытым. Биэс хоһооммун ырыа гынан көтүппүттэрэ. Ону үтүктэммин бэйэм эмиэ түөрт ырыабын бэйэм мелодиялаан ырыа гынаммын көтүппүтүм. Кинигэ таһаарыахпын баҕарабын, ырыанньык курдук уонна аҥаара хоһоон курдук гына туохтаабыт киһи диэн хайда эрэ былаан баар. Ити курдук айар-суруйар дьоҕурдаах түмсүү кыттыылаахтара олорон хаалбакка ыытыллар тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытталлар, ырыа-хоһоон аргыстаах олох устун хардыылыыллар. Александра Хабытчарова, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук суруйааччыларга, литературнай түмсүү чилиэттэригэр, букваргытыгар, бүрүөҕүт сыппаабатыгар, иэйигит уостубатыгар биһиги баҕарабыт доҕоттор. Остуолбар чугаһыыбын, ол эбэтэр эһиги ыыппыт WhatsApp илиттэргитигэр билигин болҕомто ылабын. Ол курдук маны биһиэхэ хаарыска ыыталлар, Аммаҕа ньургуһун тылынна дииллэр, күһүммүт бэлиэтэ дииллэр. Онон бу дьэ курдук тэллэй да бар, сибэкки да бар, бу сибэкки аатын билбэппин. Онон бу киһини кытта тэҥинэн ньургуһун үүммүттэ эбэтэр тутан турар дүргээн. Дьэ курдук Аммаҕа ньургуһун үүммүттэн биһиэхэ хаартыскалаан ыыталлар. Роман Дроба иһиэннэрим оттуу сылдьаллар, көмө буолаллар, туһалыы сылдьаллар диэн суруйаллар. Дорооболорун Дьокуускайга бара эдьиийбин, убайбын, племянниктарбын Орто Халыма аргахтааҕар олорор ийэбэр аҕабар үтүө сарсыарданан эҕэрдэ диэн истээччибит, көрөөччүбүт биһиэхэ бу сарсыарда эмиэ илдьитин ыытар. Ити курдук, билигин биһиги биэриибитин салгыы ыытан иһэбит. Скайпынан быһа холбонуулар биһиги биэриибитигэр эмиэ баар булааччылар. Маныаха билигин биһиги скайпынан быһа холбонуохпут. Ол курдук, биһини кытта быһа сыарда Бүлүү улууһун Лөкөчөөн нэһилиэгин баһылыга Анна Владимировна Доҕордуурова бар. Анна Владимировна, үтүө сарсыарда буоллун. Үтүө сарсыарданна. Аха. Дьэ, Анна Владимировна, туох онун диэххэ, бу нэһилиэккитигэр бу самаан сайын хайдах ааһан эрэрий, туох ханнык түбүктэр баалларый, от хаамыта да хайдаҕый, ол туһунан сахан дьонугар, эргэтигэр, өрөспүүбүлүкэ олохтоохторугар билиһиннэрэргэр. Оттон нэһилиэкпит биһиэхэ 528 киһилээх. Бу Дьокуускай куораттан 400 километр, ровно 400 километр ыраах сытабыт. Ото биһиги тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан олорор нэһилиэкпит эмиэ. Ол курдук оттон баһайыммыт олох кураан буолан от үүнүүтэ орто диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, били күөллэрбит, ходуһаларбыт буоллаҕына ууга сыталлар, онон буоллаҕына оппут төһө да кураанын иһин ортоҕо киирсэр. Бу ааспыт нэдиэлэ тугунан туругунан аҕыс уонча киһи окко сылдьар диэн былааммыт нэһилиэк үрдүнэн 924 тонна, онтон 603 тоннаны оттооммут 65 бырыһыан толорон иһэбит. Уонна Дэлэҕэ иккитэ дааннай хомуллар буолан, бу бүгүн эмиэ чуолкайданыахтаах, онон оппут иһин кыстыыр оппутун булуохпут диэн эрэнэн олоробут. Онтон ону таһынан оттон кытылгастык нэһилиэккэ туох үлэ бара турар диир буоллахха, бэс ыйыгар бэйэбит нэһилиэкпит оҕолорун ити дьарыктаах буолуу кииннэ эмиэ үлэлэһэммит сыл аайы оҕолору үлэлэтэбит. Ол курдук быйыл эмиэ 10 оҕо нэһилиэк чэчирииригэр, сайдарыгар, диэн ыраастанарыгар диэн үлэлээтилэр. Уонна бу от ыйын бастакы бастакы дьыалатыттан 31 дьыалатыгар бэйэбит оҕолорбут студеннар 10 оҕо үлэлээтэ. Эмиэ нэһилиэккэ элбэх үлэни ыыттылар ыраастаныы уонна стеллалары тутуу, сквер тутуута элбэх үлэни үлэлии сылдьаллар. Ону таһынан билиһиннэрэр буоллахха биһиги сүрүн кыһалҕалаах боппуруоспут нэһилиэкпит федеральнай трасса өттүгэр сытар ыалларга ититии киириитэ диэн этэ. Бу кыһын правительство мунньаҕар туруорсаммыт котельнай тутуллар диэн буолбута уонна онно 16 дьиэҕэ отопление киириэхтээх диэн этэ. Күн бүгүн туохпут ол ыалларбытыгар ититии систиэмэтэ уже баран турар. Котельнайбыт тутуллуохтаах, ону кэтэһэбит. Бу бүтэһигин диэкиттэн уже саҕалыахтаахтар диэн. Балаҕан ыйыгар үктэнээри олоробут, маныаха оттон оскуола үөрэх дьылыттан эмиэ хаҕалнаары туда бэлэмнэнии бара турара бул. Аһаттан оскуолабыт эмиэ бэлэм, үөрэх дьылыгар бэлэм, бу Роспотребнадзор бэрэбиэркэтэ эмиэ кэлэн көрүөхтээх бу күннэргэ, атырдьах айын ортотуттан уже бэрэбиэркэлээн барааччылар, биһиги оскуолабыт даҕаны уонна оҕо уһуйаан эмиэ бэлэмнэр. Сөп, Анна Владимировна, махтанабыт бүгүн сарсыарда биһини кытта холбоноҥҥун, бу кылгастык да буоллар нэһилиэгин туһунан биһиэхэ кэпсээбиккэр, ырдаппыккар ситиһиини, сайдыыны, тупсууну баҕарабыт. Махтал. Махтал. Ити курдук биһини кытта быһа сибээскэ скайпынан Лөгөчөөн нэһилиэгин баһылыга Анна Владимировна Доҕордуурова холбоно сырытта. Ити курдук күндү көрөөччүлэр манан бэлиндиликтээҕи саҥа күн биэрии үлэтин түмүктээн эрэр. Онон бу бүгүн биһини кытта саҥа күҥҥэ үктэммит, саҥа күнү көрсүбүт дьоммутугар-сэргэбитигэр, күндү мааны көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ махталбытын тиэрдэбит. Күн устата Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания биэриилэрин сэргээн көрүҥ диэн эһигини ыҥырабын. Кэлэр аныгыс биэриилэрбэр хайатар даҕаны эмиэ сонун кэпсээн кэһиилээх эһиэхэ эргиллиэҕим. Уонна 10 чаастан билигин бэрт соторунан тиэргэн диэн үгүс биһи көрөөччүлэрбит күүтэр кэтэһэр биэриилэрэ буолуоҕа. Онон көтүппэккэ көрөргүтүгэр этэҥҥэ сылдьыҥ, чөл чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри диэбит.